Лакҭаразқәа ихәаԥшыз дхырхӡан, игәы ихадыршҭит аибашьҩы ихәыз, ихәра ҭыԥқәа ҿалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба армаҭәа зшәыз. Аибашьра иалагаанӡа аполиклиникаҿы аус зуан. Аибашьра актәи амш аҽны, ашьыжь аусураҟны есымшеиԥш ҳнеит. Ԥыҭк ҵхьан, еилаҩынтит. Ерман ӡӷабк днеин, аибашьра ҟалеит лҳәеит, аха аибашьра ҟалеит анылҳәа, еилаҩынтрахеит, иаҵәоу рахь, аҩныҟа иҩны идәықәлаз дыббап. Агәра сзымгеит. Шамба Нателла Зизиԥҳа, лара ҳақьым хадас даан иара аполиклиникаҿы. Изылшо зегьы шәца анылҳәа, ҳаадәылҵит зегьы. Амашьына гылан. Ҳанаадәылҵ, даҽа ӡӷабки сареи ҳада егьырҭ зегьы рышьҭахьҟа ихынҳәит. Амашьына ҳандадыртәан, арахь ҳааргеит. Ацҳа Ҟаԥшьы аҟынтәи иалагеит сара сымш. Нас Ацҳа Ҟаԥшьы аҟны еихьышәшәа-еиԥышәшәа инеиуан аҵарауаагьы, нас ҳаҭахуп ҳәа зыԥхьаӡоз, акыр зҳазрыцхраауазар ҳәа згәы иаанагоз аӡӷабцәа, аҳәсақәа неиуан. Са исгәалашәоит, Емма Кьылԥҳа дыҟан, Ира Гырԥҳа, Нана Лакашьиаԥҳа, Манана, Цирагьы, Ҭали ирацәаҩны, Надиа Шәԥҳа, абас ҳҽеизганы убра уадак ҟаҵаны, убра ацхыраара аӡәыр иҭаххозар ҳәа, убраҟа аҭыԥ алхны ҳаангылеит. Нас убри амш инаркны, уи исыздыруам ишыҟалаз, аха ус иҟалараны иҟазар акәхарын, уи сара иӡбаны, аибашьра игәаӷьны са сызцозу сыздыруам, аха убыс иалагеит сара сыԥсҭазаара. Араҟа ҳанықәҵоз, ишәгәалашәоит, ақалақь аан ҳмыжьыр ада ԥсыхәа аныҟамла, ақалақь аан шәыжьроуп анырҳәа, ҳшеицыз наҟ ииасит, ҳаиасит. Ацҳа Гәымсҭа нырцәҟа ҳаиасит. Уи ҳтәан абжьаларҭаҟны, амза 17 рзыҳәан. Убысҟан вертолиотла, самолиотла ианхысуаз, убри аҽны хәҷык нас саргьы ахәрақәа сауит, аҷкәынцәа шьит убраҟа. Гәымсҭа ҳанырс ашьҭахь, Приморская иаҟан алагер, убраҟа еиҿыркааит, убраҟа амедсанбат, убраҟа итәеит, ҳтәеит. Нас еиҭныԥсахлан, аԥхьаҟа ҳнаскьон, ҩымш-хымш ианынхалак, нас ҳаҽеиҭнаҳаԥсахлон, ажәакала. Шәашьцәа азин злашәырҭеи, изларуи шәара убра шәынхар? Убри азҵаара аӡәгьы ицәыримгеит, ҳаргьы ҳцар ҟалома ҳәа аӡәгьы ҳаимазҵааит. Ус иҟалеит. Ари, нас, Алеишәа Қьабз егьи аҭаацәараҟны цәгьала дацклаԥшуан саб, илеишәагьы џьбаран. Аибашьра анынҵәа, сан ус слазҵааит: бара, абри ҳаб ииҳәеи ҳара аибашьра ҳанца ҳәа слазҵааит. Аибашьра шәышцаз иаразнак иҳаҳаит, лҳәеит. Сгәы иалан исҳәеит, лҳәеит, аҷкәынцәа цазаргьы аӡӷабцәагьы цеит ҳәа сҳәеит, лҳәеит. Даасыхәаԥшын, убас иҳәеит, лҳәеит, рыӡбахә уаҳа баламцәажәан, урҭ џьара ицеит, рыӡбахә аҳәара аҭахым ҳәа иҳәеит, лҳәеит. Афон Ешыратәи абаталион ҳәа. Амедсестрацәа абаталионқәа рҟны иҟазар аҭахуп ҳәа нарыԥхьаӡа, нахыс Кочубеи Аҩӡба иҟны саҟан раԥхьа. Кочубеи Аҩӡба иакәын иара арота аҟны иҟаз. Нас урҭ еихыршеит, егьит, нас ашьҭахь абаталион еиҳабыс дҟалеит Қамс Ҭарба, Фазлыби Ҭарба. Ҭалигьы уа дбацан? Мамоу. Ҭали уи абаталион аҟны дыҟаӡамызт, аханатә Амиран Берзениа ибаталион аҟны даан, уи арахь даҟаӡамызт. Шәара шәҩыџьагь шәышԥеиқәырҵеи, аԥхьа шәеицны шәнеит, ус иӡбаны иҟашәҵама, мамзаргьы? Мамоу, ус иҟалеит. Ус иҟалеит, сара саҭахыҵәҟьоуп ҳәа сгәы иаанагон, ларгьы ус лгәы иаанаганы днеит. Сышьҭахьҟа сцандаз, схынҳәны аҩныҟа ҳәа иаанагахьазма? Ҳазҿу башоуп ҳәангьы, дунеихаан убра иҟаз аӡәы игәы иҭашәахьан ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, избанзар, ишакәхалакгьы, иаҳгоит ҳәа, вот, гәыҩбара ҟамҵакәа, хымԥада агәра ганы иҟан иаҳгоит ҳәа. Нас саргьы убри акәхарын агәыргара сызҭоз, уа игәра иҟоу, нас агәра аниго, уаргьы ус уҟалозар акәхап. Агәра ргон, ихымԥада иаҳгароуп, иҳамгар ԥсыхәа амаӡам, ашьа каҭәаргьы, иҟалалакгьы, хаԥыцла акәзаргьы иаҳгароуп ҳәа рҳәон. Иаҳарак ибзынхеит. Сара абраҟа сгәалашәараҟны иаанхаз, ацҳа ҟаԥшь аҟны ҳантәаз, адырра ҟарҵеит, турбаза аҷкәын дыхәны дышьҭоуп ҳәа. Дара наҟтәи аганахьала дара тәан, усгьы ибдыруеит, арахьтәи аганахьала ҳара ҳтәан, ацҳа аарцәҟа ҳара ҳтәан. Ицатәуп анырҳәа, амашьына ласала ҳцар, дара тәан, амашьына ҳамырхыр ҟалон. Ус сҳәеит, амашьына ҳамырхыр аҵкыс сара сцоит, сҳәеит. Нас сара ишԥаскьысри, сцап, ахә дыҟазар, дсызҿаҳәозар дҿасҳәап, дысзаагозар даазгап, ԥсыхәак сзаҭозар ҳәа сдәықәлеит. Ахрик Ладариа ҳәа даауп, дыбдыруа сыздыруам. Абри са сцоит ҳәа сандәықәла, саргьы сцоит, иҳәеит. Суҳәоит, уара умцан, сҳәеит, уара уҷкәыноуп, акы узырур ҟалоит, сара сцааит, сҳәеит, сара аӡәгьы дыскьысуам. Бара бхала бышԥасышьҭуеи, иҳәеит. Бара бхала иабыкәу бахьцо, саргьы сцоит, иҳәан ддәықәлеит. Саргьы сцоит ҳәа ддәықәлеит, аха уажә сара сдәықәымлар, иара, нас, иара имацара дцар, са сыҟамызар, са избаӡом акы ихьыргьы. Аҭагылазаашьа базхәыц. Уажә са сдәықәлеит азыҳәаноума иара дызцо, сара сзыҳәан акы ихьуеит уажәы. Арахьтәи амҩа ҿықәахь ала сыҩны сааины сгылоит, суҳәоит, Ахрик, абрахь ала угыл, сара абрахь ала сгыл. Са дсыздырӡомызт иара. Сара арахь ала сгылаат ҳәа. Бара иҟабҵо закәи, аӡә дхысыргьы бара ибаахоит, арахь бгыли ҳәа, наҟтәи аганахьала са сиргылон. Исхысҳәаауа, вот, аихӡыӡаара. Амза 4 ианаалашьца ауха ҳдәықәлеит. Ауха ҵыхла ҳалбаауа ашьыжьымҭан иажәлараны иаҟан Каман. Ауха убраҟа исгәалашәоит, нахьхьи, иара Каманҟа ҳалбаанӡа хыхь, ишахьӡыз сгәалашәом, Шәбаароума, егьума. Абраҟа хәыҷык шәыԥсы ааиҭашәк рҳәан, абра ҳааныркылеит. Ҵыхбжьонын. Атәарҭақәа ыҟан, егьи нахыҵакырҭақәа ыҟан, уаҳа ҳхы аҵаҳкит. Аҷкәынцәа ҩны иааит, иаҟәатәиу аӡәыр шәыҟазар шәааи, абраҟа аӡәы даанаҳкылеит, саҟәатәиуп ҳәа иҳәоит, дышәдыруазар шәихәаԥш, рҳәеит. Маврик Џьынџьал ҳәа даан ҳбаталион аҿы. Дцеит. Дцан, ԥыҭрак ашьҭахь ҿиҭит, Шьазина, бааи ҳәа. Нас, бааи анырҳәа, снеит саргьы. Бара, Шьазина, абри бихәаԥш, сара дысзымдырит, иҳәеит, дыбдыруазар бихәаԥш, иҳәеит. Сихәаԥшын, сыздыруам, хаҵак дтәоуп, ихы ахҭырԥа ихоуп, ахҭырԥа ихы иаакәыршаны иҿаҳәаны дтәоуп. Амца иқәуп, амца дыҽҳәатәоуп. Ихала доума? Ари дааныркылан, дааган ддыртәеит. Ну, иазҵаауеит, аха сыԥсуоуп иҳәеит, аха арҭ агәра рымгазар акәхап, уажәы дҭырҵаауеит. Имацара дылбааны дхалеит иахьтәоу. Снеин сихәаԥшит, аха дысзымдырит. Сааскьан, Маврик дысзымдырит, ари дызусҭоу сҳәеит, дсыздыруам иҳәеит. Вот абри иҿаԥшылара илашьцан, аха ари амца иахылҵуаз амцабз иҿаҷҷон. Вот абри иҿаԥшылара дунеихаан исхашҭуам. Уара ибыхьи, ишәыхьи бара, иҳәеит, сара Кьыршьал иҷкәын соуп, иҳәеит. Сеилагеит. Иџьаԥҳаны иабџьар ихырххьеит, ус дыртҟәеит. Абри ҳара даҳдыруоу, даҳзымдыруоу зыԥшуп аҷкәынцәа. Дыршьыр ҟалон ус. Дыршьыр ҟалон, Маврик дахьгылаз дыҳәҳәеит, шәанаџьалбеит, шәикьымсын, ари Чачхал иоуп, иҳәеит. Нас саргьы дысгәалашәеит, нас, аха иара дудыруа дыҟаӡамызт. Дабаҟаз уаҵәҟьа насгьы? Ҵаҟа дылбааны иҟаз гәаҭан дхалеит. Арҭ, ари ҳара ԥшыхәра даҟан. Ԥшыхәра дыҟан, аха арҭ иара еимадаӡамызт, иара дызмадаз даҽа гәыԥк акәхарын, дылбааит, данылбаауаз дырзгәамҭакәа дцазар акәхап, данхалоз дыркит. Ҳа ҳамҩасуан, ҳара уи аҭыԥ аҟны ҳамҩасуан, баша ақәыршҩы бааԥсауан, насгьы уахь макьана шәмыццакын рҳәа, магьима, иааныркылеит маҷк, шәаангыл. Ауха уа абна шәылахама? Уа абна ҳаламхаӡеит, ауха 2 асааҭ роума, исгәалашәом шаҟа, аха хәыҷык ҳаԥсы еиҭакны, нас ҳаиҭадәықәлеит. Ԥшьбаруха убас иҟан, иааҟәымҵӡакәа ақәа леиуан ауха. Иааҟәымҵӡакәа аԥҳал ахы лахазшәа ақәа леиуан. Убри ақәа шауаз ҳалбааит ашьапаҟынӡа, убри абахә ашьапаҟынӡа, Каман ауахәамахь узланеиуа аӡыррҭа аҟынӡа, убранӡа ҳааит. Нас исгәалашәоит, аҷкәынцәа хәыҷык, ҳара ҳаԥхьа Алик Смыр ирота ырхьан. Ишахьоума? Ишеит. Ианаашоз ҳнеит. Аҷкәынцәа ԥшыхәра ицеит, ҳара ҳааҭгылеит, аха ҳбааӡан. Абри аспиртовка ала иршит, Пимпиа Виктор ҳәа дҳаман, аҷкәын. Сара аԥсҭазаараҟны исфахьоу, изжәхьоу зегь раҵкыс ихааз убри ачефир акәын. Убри еиԥш агьама змаз дунеихаан акагь сымфаӡац, акагь сымжәӡац. Абни ачефир иршит аспирт ала. Нас ҿамҩак-ҿамҩак зегьы аирхәеит. Абни ҿамҩак сзыхәаз, иахьа уажәраанӡагьы сгәы иқәызар ҟалап убри. Нас ушьҭа ицатәуп рҳәан, аӡы ҳныҽԥынгылеит. Абри аӡы ҳанынаҽԥынгыла, аӡы хышхыҵәан иаауан, еилаҩынтуа, ихәашьын, нас ақәыршҩы бааԥсы, амшцәгьа бааԥсы ыҟамзи, еилаҩынтуа иаауан, шәгәы шәҽаныз рҳәеит, ирласны иртәуп. Аӡәи-аӡәи аизыԥшра акәымкәа, шәеицхыраа, аха ирласны шәыр рҳәеит. Абри аӡы санынаҽԥынгыла, иҟәандаӡа иҟазшәа збеит аӡы. Арахь ахьҭа ҳакны ҳаҟазар акәхарын, ани иԥхазшәа снарбеит аӡы. Нас Руфик ҳәа дҳаман, рыцҳа, дбар. Абас инапы аасиҭан, аӡы нас, уа шаҟа бжьоу усгьы ижәдыруеит, аӡы оумаӡакгьы ыҟаӡам, аха ани уангәаҟуа, анс ианыҟоу, аума ыҟоушәа умбои. Ҳаарсит аӡы. Уи шьаҭа гәаҟ сымоуп, аха избан бара? Сбымбакәа бдыршо? Кто там может? Шьазина, уи сара схашҭуам, схашҭуам. Абри Уазабаа аҟынтәи аҩада уашьҭа ицатәуп анырҳәа, ҳцоит анырҳәа, ус ҳаӡбеит, Оксана ҳәа дҳацын, Аҩӡԥҳа, уа Ешыратәын, хыхь Ешыра дынхон. Дқәыԥшын, лара ҳа ҳаҵкыс деиҵбын. Ҳара уажә ҳцоит, жәылар ицо ҳрыцны ҳцоит. Аштаб аҟны бцаны ахәшәқәа ҳзаага ҳәа дҳашьҭит. Ицоз аҷкәынцәа аџьаԥҳан азыҳәан ицон, ицоз дрыццан дҳашьҭит. Аха убыс иҟалеит, лара дахьнеиз еилылкааит абаталион жәылара ицараны ишыҟаз. Даауеит лара, дгәаан дыҟоуп, Шьазина сжьаны сзыбышьҭи ҳәа. Ашьҭахь, нас лара лахьынҵа ус иҟазар акәхарын, ах-бҩык анаҳгоз, аконтузиа ӷәӷәа лоуит. Абри илоуз аконтузиа иахҟьаны, ачымазара бааԥс ахылкаан, дыхԥсаауеит аибашьра ашьҭахь. Аибашьраҟны сара сеибашьуеит, уаргьы уаала ҳәа уззымҳәозар ҟалап. Уара уеибашьыроуп ҳәа ҵәыҟьа зарҳәан инеиз ҳәа аибашьраҟны аӡәгьы дсыздырӡом. Дасу аибашьраҟны днеит, сара сҭыԥ абраҟоуп, абра сара сгылара ахәҭоуп ҳәа зыԥхьаӡоз роуп инеиз. Мчыла аӡәгьы аибашьра днарымгаӡеит. Зегьы зеибашьцәамхозар акәхап, дызусҭазаалакгьы, дарбан хаҵазаалакгьы иҭаацәа имыхьчаӡо, ихшара имыхьчаӡо, иҩнра имыхьчаӡо, ихәышҭаара ихьчар ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵеи данылрааӡоз, дызхылҵыз рзын мацара драаӡозма, ижәлар рзын, иҳаблазын, иқыҭазын, иуаажәлар рзын, иԥсадгьыл азыҳәан драаӡон. Аҷкәынцәа абџьар ркын. Шәара шәхы злашәыхьчоз? Дара ҳрыхьчон. Аха аӡӷабцәа зегьы ирыман дара рхазын. Сара исыман абџьар схазын. Сара уи аӡәы даласшьырц акәӡам, схазын исыман. Ус егьсеиҳәеит иара, сашьа абџьар аахәан инаганы исзынижьит, сашьеиҳаб. Са сыҟаӡамызт убри аннеигаз амомент азыҳәан, Кочубеи изныжьны дцеит убри абџьар. Ус иеиҳәеит, санааи, абас иҳәеит башьа, абригьы бзаанижьит ҳәа исиҭеит. Сара издыруеит ари абџьар ала дхысны акгьы шылзыҟамҵо, аха аԥсҭазаараҟны иҟамло ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ҳаӷеи мышхара акы дақәшәан дҟалозар, лара лхы азыҳәан илзынсыжьуеит абри ҳәа ҳәаны иаанижьит. Аманҵәҟьа агәыҵәҟьа ган. Уашьҭа ус рҳәеит, аԥхьаҟа ҳнаскьаны иҵегьы иҟақәоу гәаҭаны, ахырӷәӷәарҭақәа ахьалаҳхша гәаҳҭап рҳәеит. Ҳара ҳааиаанӡа абри амҩа аҟныҵәҟьа иҟан абри аҩарқәа зҭалан ицоз атруба дуӡӡа ыҵан, абраҟа шәаангыл рҳәеит, ҳхынҳәаанӡа, ҳара иҟоу гәаҭаны ҳаауеит рҳәеит. Аҷкәынцәа ус рҳәеит даҽа џьоукы, уара ишԥа, абарҭ абра иааныжьны ҳцар, ирыхьуа ҳзымдыруа, ҳара ҳахьцо ҳахьуа ҳзымдыруа, ҟалашьа амаӡам, ҳахьцо иҳацны иаалоит рҳәеит. Нас ҳаргьы уи акәын иаҳҭахыз, са сшәон иашаҵәҟьаны. Ҳцеит, ҳхынҳәны ҳанаауаз ус рҳәеит, уара шәааи, иҟоу гәаҳҭап абра ацҳа аҵаҟа рҳәеит. Иахьыҵалаз ҩыџьа ақырҭцәа аҵатәан. Абри атруба иҭатәан. Нас ихыччон. Шәа шәҽышәҵәахырц ахьышәҭахыз. Аиеи, ҳара, ну, абра шәыҵал ҳааиаанӡа ҳәа ахьырҳәаз аҭыԥ аҟны. Аха убригьы лахьынҵазар акәхарын, убраҟагьы ҳахыԥеит. Ашьҭахь уашьҭа ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара иалагеит, шәара аҩада шәца рҳәеит. Хаҭала сара исыздырӡомызт, Каман ас ахәқәа кәыршаны иҟоуп, егьуп ҳәа исыздырӡомызт. Каман анаҳга, еилкаахеит ахәы ҳаракырақәа шгамыз. Шәа шәаналалоз, Ҳара ҳаналалозгьы игаӡамызт. Каман ргеит, Каман ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара ишаҿыз, дахьынтәиааз рызгәамҭакәан даацәырҵны дхысуеит ақырҭуа. Зҽыҵәахны иҟаз дхысуеит, амни Адбар ҷкәын, Рауф Дбар ҳәа даҟан, убраҟа дҭаирхоит. Уи имацараҟны даангылаӡомызт, аҷкәынцәа ахьымӡазҭгьы, аштык-нож игәы иалаиҵоит аҷкәынцәа руаӡәык, дахьӡоит аштык-нож ахьышьҭоу ишьҭыхны илаҵара. Автомат кны дышгылаз, да? Автомат кны дышгылаз, егьи аштык-нож шьҭыхны илаиҵоит. Уи нас даҽа ҷкәынакгьы дхысуеит, егьиуеит, дҭадырхоит уи аҷкәын, аха убри Адбар ҷкәын убраҟа дҭахоит. Аха убри амомент азы ҳара ҳаҟаӡам, ҳара шәаҳзыхьчаӡом, шәца уашьҭа ҳәа ҳаҳәаны, аԥсцәеи ахәцәеи ҳаманы ҳцахьеит. Убри иахьа уажәраанӡагьы сгәы сыхьуеит. Нас ҳара, иԥсуа уаҩы акгьы узихәаӡом, жәаҳәарада, аха ҳара ҳаҟамкәан убри аҷкәын иҭахара. Иара есымша иҳәон, ҳара шәҳацзароуп есымша ҳәа иҳәон иара. Уа нахьхьи Уазабаа аҟынтәи ҳанцозгьы, ҳцару, ҳамцару ҳәан, ҳара азҵаара ақәҳаргылеит. Издыруада, ҳашәԥырхагазар, ҳцаӡом ҳәа. Шәышԥаҳԥырхагоу шәара, шәара шәҳацзароуп ҳәа иҳәоит, изҳәо руаӡәык иара иоуп убри аҷкәын. Шәаҟаӡамкәан. Аха ҳара ҳаҟаӡамкәан дҭахоит иара. Аӡәык зхәра арӷьагаз, иҿаԥҳәалак сгәаҳәоит са сыхәра. Уаҩ ԥхаҿсахьоуп изго еиқәырхагаз, аԥҳәызба арымаҭәа зшәу. Урҭ реиԥш иҟоу изнымхозар акәхап. Рхы рзыԥхьакуам урҭ реиԥш иҟоу. Вот иаҳа иахьеицәоу, иаҳа иахьеицәоу дара ыҟан. Есымшагьы, еснагь. Меда иаҳәшьаҵас акәымкәа, анык леиԥш, иаҳәшьеиҳабык леиԥш. Уи ахәра иоуит, егьит акәымкәан, ак иргәамҵыз, згәы бзиам, ахьҭа иакыз, змаҭәа кагхаз, вот, анык леиԥш дыҩуа дрышьҭан. Акрызфаз, акрызымфаз, есымша, ани акримфаӡац дабаҟоу, ари акримфаӡац дабаҟоу, абас лҳәон, абас дыҩуа дрышьҭан зегьы, еилымхӡакәа зегьы, зегьы неибанеиԥшны абас дрызыҟан. Ахәра иоуит аӡәы, ацхыраара ҳҭахуп анырҳәа, ацхыраара илҭарц дышцоз, миномётный обстрел, осколокқәа лықәшәоит ларгьы, осколокқәа лықәшәоит, аха дызгашоуп илықәшәо. Лыхәшәқәа зҭаз лсумка ԥнажәоит, еиҟәнажәеит, акызаҵәык илзаанхаз абни ашприц иҭалҭәахьаз ахәшә заҵәык ауп. Убригь лхазын иҟамҵаӡакәан, абни аҷкәын ихәыз изыҟалҵоит. Лара дыхәны дшыҟаз. Лара дыхәны дшыҟаз иара изыҟалҵоит. Лара дрыманы иаауеит, аҷкәынцәа адырра ҟарҵоит, абас Раиа дахәеит ҳәа. Ус лҳәеит лара, бара Шьазина сыԥсроу, лҳәеит. Ибҳәо закәи, Раиа, ишԥыкәу бшыԥсуа, бҽырӷәӷәа, акымзар акы быхьӡом, бызгаша ҳәа акагь бымаӡам, сҳәеит. Дызгаша лымам. Ибдыруан баргьы. Избеит, лыхәрақәа ҿысыӡәӡәааит, иҿасҳәеит лыхәрақәа, аха абри, нас уи лгәаҵәаҟны илыманы, аха осколок убриаҟара идуны лгәаҵәа иалагылаз. Нас ус лҳәеит, аӡба сыԥсуеит, лҳәеит. Ҿамҩак аӡы сыҭ, сбыҳәоит, лҳәеит. Абаклашкақәа сыман, аха аӡы зҭаз нҵәахьан, аспирт зҭаз акәын иааз. Раиа, сӡы нҵәахьеит, аспирт ауп исымоу. Акәзаат, акәзаат, ҿамҩак сыҭ, сбыҳәоит, лҳәеит. Ас ҿамҩак ҟалҵан, сбыҳәоит, даҽа ҿамҩакгьы сыҭ, лҳәеит. Даҽа ҿамҩакгьы ҟалҵеит. Ус сҳәеит, Даур, уара дызлалбаажәгои, аносилкақәа ҳамаӡам. Сҟәаҟәа дықәысҵаны дылбаазгозаргьы дылбаазгароуп, иҳәеит. Одеалак дыларҵаны идәықәлеит, аха дҭахоит. Аразқәа ихәаԥшыз дхырхӡан, игәы ихадыршҭит аибашьҩы ихәыз, ихәра ҭыԥқәа ҿалҳәон уи дназгоз. Гагра иаҟан, нас, сашьа ихәыҷқәа, иҭаацәа. Убарҭ збоит ҳәан, Гагра сахьцаз, убра инаҩит, Аҟәаҟа идәықәлоит ҳәа. Сышиашаз уаҳа акгьы сазымԥшӡакәа саауеит. Сырхьымӡоз џьысшьеит, аха сырхьӡеит. Абаталион, са сызлаз агәыԥ сахьӡеит. Ҳаицны Аҟәаҟа ҳалалеит. Убраҟа дҭахоит ҳара ҳавзвод акомандиргьы Аџьба Максим убраҟа дҭахоит. Убра иҭахоит ирацәаҩын ҳаҷкәынцәа. Аҭахара еснагь иҭахароуп, еснагь игәыхьуп, еснагь ихыхьуп. Исызгәамҭаӡеит аиааира мш. Аха убри амш аҽны сара сзыҳәан лаӷырӡын, хьаан, гәаҟран. Дҳацәҭахоит ҳаҳәшьаԥа заҵә. Эдик. Эдик Хонелиа. Арациа аҟны днеит Света, иҟоу еилаҳкаап, хыхь ала имцози, нас Шроматәи ахырхарҭала ицоз иахьынӡанеихьоу еилыскаауеит ҳәа дахьцаз, дыҩны дааит Шьазина, БМПшк иеихсит, Иура Кәырикбагьы плен дыргеит, иҭазгьы ршьит ҳәа рҳәеит ҳәа, дыҩны дааит. О, бара, плен ишԥаргеи, ибазҳәодаз ҳәа, арациа аҟны ирҳәеит, сара исарымҳәеит, сҵаан, исарымҳәеит, бара бнеины бразҵаа лҳәеит. Снеины сазҵааит арациаҿы, аха мамоу, ус иҟамлаӡеит, БМПшка еихсит, аха БМПшка иҭаз зегь хынҳәит, акгьы рмыхьӡеит рҳәеит. Убри аҽноуп ианҭахаз Иурагьы, Иура Кәырикбагьы, иара Едикгьы, аха сара исзымдырӡеит, апехота дацны дцеит ҳәа ҳарҳәеит аҷкәынцәа. Апехота дацны дцазар, нас џьара ҳашԥеиқәымшәари, Гал ҳнеиаанӡа ҳәа ҳцон. Ухәри ҳаннеи, убраҟа избеит иара иҩызцәа аҷкәынцәа, убра еилаҳкааит, агәыԥқәа зегьы ҳрылсны, ҳрылсит, џьаргьы дыҟаӡамызт Едик, апехота дацзар џьара дҟалон, џьаргьы дыҟаӡамызт. Ухәри ҳаннеи, Ҭыжәаа аҷкәынцәа, ихәны ӷәӷәала ихәыз аҷкәынцәа ҳаманы ҳааит, убра инҵәеит сара сеибашьра, 30 сентиабр азыҳәан Ухәри инҵәеит, сара Галҟа уаҳа сымцаӡеит. Тариел шәашьа уи иарбан баталионыз дызлаз? Тариел афлот аҿы дыҟан. Урҭ шәашьцәеи шәареи, Тариел, Едика аибашьраҿы ажәылара шәанцоз аума, егьи џьара акыр шәеиқәшәалозма? Ҳаиқәшәалон. Иара деибашьыртә еиԥш ақәра имаӡамызт. Дызлалышьҭи, рыцҳа? Дылмышьҭӡеит, ахәыҷқәа Москваҟа иргеит. Ахәыҷқәа зегьы еидкылан Урыстәылаҟа иргеит. Аха днымгылакәан дааит. Убыс иҳәоит, иҳәеит рҳәеит, данаауаз Москва иаб иаҳәшьа лҟны дыҟан. Сан лаҳәшьцәа еибашьуеит, аибашьра еилгар исҳәо, исараҳәо иҳәеит рҳәеит, лас идсырбо иҳәеит рҳәеит. Иара деибашьыртә ақәра имаӡамызт. Дхаҵан ихы иԥхьаӡон. Сара убри сҭабуп ҳәа иԥхьаӡеит. Аибашьра еилгар, ҳаԥсҭазаара абас иҟалап ҳәа шәзызхәыцуази, аибашьра ианеилга шәзыниаз аԥсҭазаареи еиԥшума? Сара убри есымша исҳәоит, ауаҩытәыҩса шаҟа имаҷны иҭахуи дынхарц азыҳәа, заҟа ирацәаны агәаҳәара имоузеи иаурц. Амаҷ ҳхала ҳмыгӡаӡоз, ауаҩытәыҩса шаҟа иаауа убриаҟара еиҳаны, еиҳаны иҭаххо. Иҟоуп ауаҩытәыҩса изхаша. Адунеи ахызфаахьоу ҳәа аӡәыр дҟалару, адунеи амазара изызкыз ҳәа аӡәыр дҟалару? Ҳара ҳмилаҭ хьӡи-ԥшеи згаз милаҭуп. Агәаӷь зыӷраз милаҭуп. Агәаӷь ыҟамзар, аиааира зыҟалаӡомызт, жәаҳәарада. Нас ус анакәха, хьӡи-ԥшеи шҳамоу ҳцароуп. Еиҵагылоу абиԥара деилҳаркаароуп абри ииашаҵәҟьаны ҳадгьыл кәабаны, шьала икәабаны ишҿаҳхыз, ҳаҷкәынцәа ршьала икәабоуп абри адгьыл. Дарбан еибашьҩызаалакгьы уи пату изақәуп, идгьыл пату изақәуп. Иеибашьыз, ихазын мацара акәӡам дзеибашьыз, аԥхьаҟа ииуаз аҵеира азыҳәаноуп дзеибашьыз, убырҭ еиқәхарц азыҳәан, убырҭ мыӡырц, еизҳарц, ԥхьаҟа ицарц азыҳәаноуп изеибашьыз ҳаҷкәынцәа. Нас ус анакәха, еиҵагылоу абиԥарагьы еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҵагылоу абиԥара зааӡо ҳара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара аҳәынҭқарра ргылара ҳаҿуп, ус мышкала зегь сыҟамлозар акәхап. Са сполитикӡам, аха нас сара абри адгьыл аҟны инхо аӡә лаҳасабак, аԥсуак иаҳасабала, анык лаҳасабала исҳәар азин сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит зегьы. Ҳара еиҵагылоу аҿар ииашаны раҳәашьа ҳақәшәар, хымԥада еилыркаауеит. Хымԥада гәаӷь змаз ирхылҵыз урҭ даҽакала ҟалашьа рымаӡам. Урҭ изхылҵыз иреиԥшхоит. Ҳхәыҷқәа ргәала дуны иаҵаҽырбаны рбызшәала ицәажәаратәы иҟалартә алшара ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс ианыҟамла, иаҳцәыӡыз ҳаҷкәынцәа рыԥсқәа гәаҭеиуа адәы иқәхоит. Улакҭара згәы ихәаԥшыз дхырхӡан, игәы ихадыршҭит аибашьҩы ихәы. Ихәра ҭыԥқәа ҿалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба рымаҭәа зшәыз. Ихәра ҭыԥқәа ҿалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба рымаҭәа зшәыз. Лнапы ԥшқақәа иахьысыз дырҭынчӡан, хәырбӷьыцҵас ихьакәадыртәон. Аԥсуа ԥҳәызба лыччабжь уаҭәынҷан, ажәыларахь иԥхьаӡақәон. Аԥсуа ԥҳәызба лыччабжь уаҭәынҷан, ажәыларахь иԥхьаӡақәон. Сымш баба дәықәын хәрарӷьагас, иҿаԥхьаларц сгәаҳәоит са сыхәра.